Ua ke seb, nyob zoo na tsoom phooj tsoom ywg. Hnub no kuv rov qab los yees kuv tus qaib no rau peb saib na. Tus qaib no yog xyeem xyoo 2019. Hnub no yog lub 4 hlis na, 4 hlis vas thib 15 lub 4 hlis 2019. Hnub no lawv cov tub lawv xa kuv tus qaib rov qab tuaj rau kuv lawm, yog li ntawd hnub no kuv rov qab muab yees rau sawv daws saib na. Tus qaib no yav tas los nyob rau ntawm Ntxawg Lauj na, Ntxawg Lauj nyob rau Xiav Khuam. Kuv yuav ntawm Ntxawg Lauj los yog 150 dollar na. Tus qaib no, tus qaib txaij xyoo 2019 no yog ib tug qaib nrov kawg nkaus nyob rau sab Moos Cab no na. Ua ke seb, tus qaib no xyoo 2019 no lawv qiv coj mus cuab xwb, kuv tsis tau cuab thiab na, tab sis kuv tus vauv coj mus cuab, xam cov tuag tau tag nrho yog 29 tus na. Coj mus cuab thaum lub 1 hlis txog rau lub 3 hlis no cuab 29 tus. Cov cuab tsis laib tua thiab cov tua tsis laib cov no tsis xam li na. Xam kiag cov tua laib tau noj kiag xwb yog 28 tus na. Tus qaib no xyoo 2019 no yog ib tug qaib nrov koob nrov npe kawg nkaus nyob rau sab ntawm no lawm. Tam sim no cov phooj cov ywg mas lawv thov mus cais rau ub rau no li na tus qaib no. Cov nqa poj tuaj tso tsuam xwb los yeej muaj li na. Yog ib tug qaib qua phem phem thiab tsis tshua zoo nraug thiab, tab sis mas cuab yeej tsis dog dig kiag na. Qhov no mas kuv kuj tsis tau mus cuab tab sis lawv qiv coj mus cuab xwb na. Ces cov phooj ywg lawv kuj qhuas hais tias cuab tuaj kawg nkaus thiab, tab sis mas kuv tus kheej tsis tau cuab na, kuv tus tsis qaib na. Qhov kuv tsis muaj sij hawm tsis muaj caij nyoog thiab ces kuv tsis laib cuab, kuv nyiam xwb. Yog li ntawd kuv cov vauv lawv qiv coj mus cuab xwb na. Ua ke suab seb, lawv coj mus cuab xyoo no kuj yog tau ntau kawg nkaus na. Xam cov nqa tuaj kuv noj xwb yog ob tug, cov cuab tau, lawv coj mus cuab laib ntau, lawv nqa tuaj kuv noj xwb ces nqa tau ob tug tuaj. Cov lawv tua laib kiag xwb yog 28 tus na. Ib tug vauv coj mus cuab tuaj tau ob lub hlis no yog cuab tau yog 28 tus na, tsis xam cov tuaj tsis laib tua thiab cov tua tsis laib li na. Xam kiag cov tua tau noj xwb yog 28 tus na. Tus qaib no nyob rau xyoo 2019 no, tus qaib no yog qaib laus na, cuab peb xyoos no lawm. Tsis paub tias yav nram ntej nyob rau pem Ntxawg Lauj seb lawv cuab puas tuaj zoo npaum li cas, tab sis kuv yuav los txog qhov no yeej yog ib tug qaib phaj ej kawg nkaus na. Tus qaib no kuv yuav yog 150 dollar pem Ntxawg Lauj los na. Ntxawg Lauj nyob Xiav Khuam na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Txaij li no tus qaib no. Kawg nkaus li tus qaib, koob nrov npe kawg nkaus nyob rau sij hawm tam sim no lauj. Nyob rau peb sab no ces lawv cav tus qaib txaij no xwb na. Tshaj plaws lauj. Nyob rau peb cheeb tsam no yeej tsis tshua muaj qaib qus na, mus ib tag kis tsuas laib cuab ib tug, tej tag kis twb tsis laib cuab na. Yog li ntawd xyoo no thiaj cuab laib tsis ntau rau qhov tias tsis muaj thiab ces thiaj li cuab tsis laib ntau tus, tab sis raws li yawg vauv tham mas yeej yog tuaj kawg nkaus li lawm, qaib ces tsuas tuaj li tus no thiab xwb ntag no na. Ua li no xwb na, qaib no tsis yog cov qaib zoo nraug thiab, tab sis hais txog qhov cuab yeej tsis dog dig kiag na. Tus qaib no kuv yuav los tau ob lub xyoos no kuv yeej tsis laib cuab li na. Tsaib no kuv yuav los ntawm Ntxawg Lauj 150 dollar, tab sis kuv yuav los txog ces lub 5 hlis twb yuav txog lub 6 hli ces qaib xaum tas kuv tsis laib cuab. Kuv cuab kiag yog tua laib yog peb tug xwb na xyoo tas los no. Ces xyoo tshiab xyoo no ces tus yawg vauv ho tuaj qiv mus cuab lawm. Yawg coj mus cuab tau ob lub hlis no yawg mam li nyuam qhuav xa tuaj rau kuv hnub no na. Yog li ntawd kuv thiaj rov qab muab yees tso rau no rau peb tau saib. Qaib no yog ib tug qaib cuab tuaj zoo kawg nkaus li na. Cuab tau ob hlis cuab laib 28 tus. Tsis laib ib tug poj li thiab no na. Tus qaib no zoo li cuab poj tsis tshua tuaj no. Tus vauv hais tias cuab poj zoo li tsis tuaj. Zoo li cuab tus twg ces yeej pom tus lau tuaj ua ntej xwb, cuab tus twg yeej laib tua tus lau xwb ces tsis laib tua poj li. 28 tus yawg tua tsis laib ib tug poj li no na. Laib lau tag nrho xwb. Ho cov yawg tua tsis laib thiab cov dib yawg pom yawg, yawg tsis laib tua los yog tias tuaj pom yawg lawm tsis laib tua ya rov qab, cov no yawg yeej tsis suav li na. Suav kiag cov tua yog 28 tus xwb xyoo no. Yog nyiam nyiam cuab qaib mas ib xyoos twb cuab 20 tawm tus 30 tus na. Yog tsis nyiam mas cuab tsis laib thiab na, rau qhov nim no tsis muaj qaib lawm. qaib no yog ib tug qaib coj xub kawg nkaus thiab na, tsoom phooj tsoom ywg na. Nyob rau sab Moos Cab no tam sim no tus qaib no yog ib tug phooj cov ywg lawv cav lawv paub zoo heev na. Rau qhov tias tus qaib yog kuv tus tab sis mas kuv tus vauv coj mus cuab xwb, ces lawv kuj qhuas kawg nkaus thiab tab sis tus qaib no kuv yuav kim kawg nkaus los lawm tsis muaj leej twg kam yuav li thiab na. Lawv hnov tus nqi xwb ces lawv kuj ntshai thiab tab sis mas qhov cuab xwb ces lawv xav tau kawg nkaus li thiab. Quas li no na, tus qaib no yog ib tug qaib nrov koob nrov npe nyob rau sab nram no. Xyoo no kuj yog cuab tau ntau kawg nkaus li tsim nyog lawm thiab na. Kuv tsis tau noj tab sis mas muab hais los ces vauv tua 28 tus, ces kuv tau noj ob tug xwb na. Cov yawg nqa tuaj pub kuv noj yog ob tug, cov yawg tua laib rau yawg noj ces yog 26 tus na. Cov tua tsis laib thiab cov tuaj pom yawg tsis laib tua cov no tsis suav li na. Tus qaib no dawb ib kuag li no, dawb ib kuag li. Tig sab hauv siab tuaj. Qaib no yog qaib Qaib laus na, kuv taw nkoos nkoos li no lawm. Qaib no qua li no, qua dab dab tuaj xwb.